wawazifumu ndifuna ndinkuyankhulapo zokhuzana ndi mkulu uyu. Mkulu amene wapanga video yokhuzana ndi imfa ya bolo zili ngati apanga content pogwisa ntchito imfa ya bolo. Bizinesi zosena anthu amuka napo iye ucha ni makolo ake omwe ndi azibale ake kumuthamangisa mmakomo mwana choyesesa kuzimbira pa yekha fika palipo mwana fikayi unipezese. So chifukwa chomwe ndinadaniwa amayiwa ine sindikwaziwa maona koma chifukwa kuti ndinaona kuti ndi amene amaoneka ali patsogolo kuoneka kuti iwo ndokhuzika kwambiri kuposa aliyense wakumtundu ndini ndimadabwa kuti panali ubale wanji pakati pa mayiwa ndi malemu aja chifukwa ineyo anandibwesera munthu wina wa mayi amene ali kuli mwana amamuna maona ndini mbebe kuti kumatu inde muna kwa mamunayi akulira koma mmene akupangira awa amunekabe kuti mamandikayikisa nene ma question mark nene niso ndafunsa kuti mayi iniyo pakati pa iniyo ndi panali ubale wanji kapena mwina mayi mene amachoka nayenso anakuchimwisani kapena so anakaonekera kwanu ife osaziwa kali konse ndeti zinthu zanu zimene zanseri basi akuluakulu kwenikweni niwo mukakhala mumaganiza bwanji? Choyamba munthuyu wavala ngati munthu wopemphera, wavala ngati Msilamu, wavala chikofiya kumutu, wavala mkanjo zachiziwikire munthu yamapemphera. Tsono ngati munthu wopemphera akuganiza chonchi, anthu osapemphera apanga bwanji? Chifukwa chakuti anthu opemphera amafunika akhale chisanzo kwa anthu osapemphera, pamene masiku anowa anthu osapemphera amakhala chisanzo kwa anthu opemphera. Akuluakulu ndani angapange content imfa ya nzake, imfa ya mwana wa nzanu mopangira content mufuna ma likes? Tangoganizani atakhala bambo anu, tangoganizani atakhala mbele wanu wamwalira wina wake azipanga zimenezi, mungave bwanji inuyo? Akuluakulu mufuna muchukire pa imfa ya nzanu, kufuna ma likes pa imfa ya nzanu. Adawa ndachisiru kwambiri, sindikuwadziwa kuti amachokera kuti amakhala kuti, koma adawa ndachisiru kwambiri, apanga zosayenera kwambiri. Sungapange content kugwisa ntchito imfa ya wina wake, akulakwisa kwambiri. Ndi akuvala ngati munthu wopemphera koma ali satana weniweni. Osamawa pa anthu opemphera ndi makamba nthawi zonse. Anthu ena akamapita ku chalichi makagudumuka koma palibe cha nzeru chimene akupeza. Pala anthu ena akisamapita ku chalichi koma akupeza cha nzeru. Akuluakulu osamawa pa munthu amene amapita ku chalichi daily, opani munthu amene ali ndi mtima wabwino, munthu amene amaganiza mwa munthu. Fa anthu ambiri amapita ku chalichi koma mitima yawo ndi yoyipa. Chisanzo chimenechi tangoganizani munthu ora amapita ku chalichi apanga zimenezi.